Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso yn ôl i sianel YouTube Label Deg. Felly, yn ystod fideo heddi yma, mi fyddai'n trio Hacs Colur dwi wedi weld ar YouTube a TikTok. Falle fydd yr hacs yma yn newid y ffordd da ni'n neud colur. Ond os maen nhw'n rybys, nawn ni jyst gadael nhw ar TikTok. Lawr at y pethau pwysig, mae gennau system farcio 5 seren, a fyddai'n edrych am bethau fel ydi'r hac yn gweithio, ydi'r hac yn hawdd i ddilyn, ag ydw i'n debygol o ddefnyddio'r hac yma byth eto. A fel ydych chi'n gwybod yn barod, os ydych chi'n trio cynnyrch arnodd am y tro cynta, mae o wastad yn beth doeth roed patch test, tu ôl i'r glust neu ar y fraich, jyst i'n ensure bod popeth yn iawn. Felly, ymlaen â ni i'r hac cynta. Hi guys, welcome back to my channel. So in today's video, I'm going to show you how I do my brows. Silk brows to be exact. I'm going to take a bit more, and now I'm going to really push the product into my brows. So this is before, and this is after. Wow. Okay, so da chi a fi newydd wylio yr hac cynta. Chwarae teg iddi, oedd hi'n eglur iawn, dwi'n meddwl dwi'n dallt beth dwi'n gorau wneud. Ac yn ôl y cyfarwyddiadau, dwi angen 3 eitem, sef sebon clir, brwsh ar gyfer yr eyebrows, sef spoolie brush. A wedyn, yn ola, dŵr neu setting spray, a dwi heddiw yma wedi penderfynu defnyddio setting spray. Un cam pwysig medde hi oedd gadael i'r dŵr a'r sebon a dweithio tan bod o'n troi fewn i ryw fath o bast. Hefyd, fel ddedodd hi, mynd fewn hefo un glân a gael gwared o unrhyw sebon sydd ar ôl. Dwi newydd ychwanegu fymryn o liw fewn i eyebrows fi, a dwi yn caru yr hac yma. Dwi'n meddwl bod o'n rhoi yr edrychiad rili llawn yna, rili fluffy. Mae hwn yn berffaith i fi. Bach o sebon, bach o ddŵr. Done. O ran y system farcio, yndi, mae'r hac yn gweithio. Oedd y ferch yn dda iawn yn egluro, rili camau syml, hawdd i ddeall, ag byddai'n neud hwn fory, diwrnod wedyn, bob dydd. Dwi'n rili licio fo, felly 5 allan o 5. Rwan ymlaen i hac rhif 2. Okay, dyma ni. Hi everyone, thanks for stopping by my channel. I am super stoked today to share one of my absolute favorite hacks. I've learned that, you can actually perfect the cat-eye wing with the help of a postcard. Line up the sticky side of a post-it note diagonally with your lower lash line. So now take an eyeliner. I'm just creating the line straight across. Iawn, un peth dwi ddim yn gallu wneud ydi eyeliner. Wel na, actually, mae yna lot o bethau dwi'n methu wneud, ond un peth dwi rili methu wneud ydi eyeliner. Ond dyma ni, dyma pam mae'r fideo yma'n bodoli. Hacs dyn nhw, so gobeithio fydd o just gymaint yn haws. Dwi'n gwybod bod hwn yn mynd i fynd yn wrong, dwi jyst yn gallu teimlo fo. Iawn, ar gyfer hac rhif 2, nôl bob tebyg, cwbl dwi angen ydi post-it notes a eyeliner. So dwi yn mynd i roed y darn o bapur yn cyd-fynd efo lashline gwylod fi. A just gweld sut mae'n mynd. Gweithio. Gweithiwch i fi, please. Gobeithio wneith hwn fynd yn iawn. A just tra yn neud yr hac yma, cofiwch bod yn rili gofalus wrth roi'r papur yn agos i'r llygad. Okay, so dwi'n gael hwyl dda iawn arni. Dwi'n gorau sbio arni eto, cos dwi'n dallt. 2 funud. Mae hwn yn stresio fi allan. Fetrai'm deitha chi faint bydd ddim yn licio eyeliner. Gai jyst gofyn, sut mae eyeliner mor dene a hwn yn neud llinell mor dew? Dwi'n dallt. Sbiwch tew di'r llinell na. Iawn, nes i lwyddo i wneud y lygad arall gan ddefnyddio'r hac. Os dwi'n fod yn gwbl onest efo chi,
dwi ddim yn meddwl bod yr hac yna yn un llwyddiannus. Dwi'n meddwl bod o reit anodd i ddilyn. Dwi ddim yn meddwl fyswn i'n neud o eto, ond gan ddeud hynny, oedd y ddynes yn andros o eglur yn egluro'r camau. Felly, 2 allan o 5. Wrach i rywun sydd yn defnyddio eyeliner yn ddyddiol, fysa hwn yn hac gwych i chi, ond wrach na fi 'di'r person wrong i drio fo. Falle dod yr ail hac ddim mor llwyddiannus a hynny, ond hei, mae yna dal obaith ar gyfer ein hac ola ni heddiw. Felly, ymlaen â ni i'r trydydd hac. I will go with this color here. Applying some of it on the back of my hand. Now I'm taking my lip balm. It looks like this. It's very sheer. Maybe I can get some of that eyeshadow and put it directly on that lip balm. Yeah, this is a little bit better. Oh, check this out. Hey, that's nice. You can do this and then use your finger to apply it. Iawn, ar gyfer yr trydydd hac, dwi'n newydd gymryd lipstick fi i ffwrdd oherwydd dwi'n mynd i drio hwn a gweld os mae'n gweithio. Cwbl sydd angen arnoch chi ydy eyeshadow palette a lip balm. Dwi yn licio fo, ond di'r lliw ddim yn gry iawn, so dwi'n mynd i fynd fewn eto hefo fwy o eyeshadow. Os ydych chi jyst yn defnyddio'r lliw sydd ar y bys a roed ar y gwefusau, mae hwnna'n gweithio gymaint yn well ac yn rili effeithiol. Dwi'n rili licio'r lliw, dwi'n licio'r ffaith bod o yn cyd-fynd efo llgada fi. Mae'r lip balm yn neud i gwefusu fi deimlo'n andros o soft. Felly, rili licio'r hac yma. Mi fyswn i hefyd yn rhoi 4 allan o 5 i'r hac yma. Andros o hawdd i ddilyn, mi fyddai'n bendant yn defnyddio fo yn y dyfodol, ac oedd y camau yn andros o eglur. A dyna ni diwedd yr fideo Hacs Colur. Gobeithio bod chi wedi pigo ambell tip i fyny ar y ffordd heddiw yma. Ac os ydych chi'n trio yr hacs yma, rhowch comment lawr yn y blychau isod, fyswn ni wrth fy modd yn gweld sut hwyl gath chi arni. Os ydych chi wedi mwynhau, cofiwch hoffi a thanysgrifio i Label Deg, a na i weld chi gyd yn y fideo nesaf.